Indoda yephupho, ugwalo olulotshwa uPatson Dube ehamba loBetty Ngwenya. Isahluko 9. KuseMpondozankomo kusathe cosololo kucophelela izulu eliqale phakathi kwamabili kumgceke ukuthi imvimbi. USlibaziso utshaye amangqetshana amehlo athe nzo ephahleni lwendlu sengathi ubala ukuthi kulentungo kanye lemithando emingaki. Kanti cha, ubalisa ngempilo yakhe. Ngokwanda kwamalanga lezi nhlupheko ziyanda kanti lesisu laso siyakhula. Ulokhu ezisola ngokwethemba uVictor uze awakhiphe amazwi athi kungcono ukwethemba itshe kulokwethemba umuntu. Uzubona ubuwula ngokukholwa amazwi kaVictor mhla esithi uyamthanda. Nxa esecubungula kahle uyakubona ukuthi kazange amthande, wayemdabukela kuphela emzwela usizi ngoba ebona inhlupheko ihlezi embonjeni kuye. Yebo ke, nxa eqhubeka ehlaziya uyananzelela ukuthi kwaba liphutha nje walawulwa yimizwa wadlulisa ukoma okwaleso sikhathi. Ithi yembu inkungu emehlweni akhe ukuthi yikho wavuka emxotsha ekuseni engasafuni lokumphelekezela. Acabange aze anqekuze ikhanda evumelana lemicabango yakhe. Esule izinyembezi awise iphika abesebamba isisu sakhe asiphulule qede abobotheke akhulume ngelivevezelayo athi kumele ngiqine sibili mntanami. Nguwe ozaduduza impilo yami njengoba uyihlo wakubalekela. Ya, ngangimthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngazinikela ngilethemba lokuthi ami sengithole indawo yokuphephela. Kanti ngiyaziyenga. Lamhla yimi lo lemikhungulo lendubo zami. Umthwalo wakhe usulezinyanga eziyisikhombisa. Ondaba zabantu bamphethe emlonyeni, abanye ngabathi kalangqondo, engathi vele elumela ngokhuni ayevumela ukoniwa ngumuntu ongamvelelanga. Yena akasela ndaba ngoba abantu bahlezi bekhuluma. Kambe kulumhlaba wamagada ahlabayo ngubani ongathi iqekele laphayana athi yena umsulu akalamaphutha. Abalise aze ajumeke. Kusasemnandi kanjalo ubuthongo umachuma kulukudele exhibeni ngapha ekhwaza okwezulu lesiqomo. Ulele wena, ulele. Ucabanga ukuthi lumntwana ozayo uzamgoqela ngamahlamvu ebhokola yini? Wenza sengathi awazi ukuthi asidliwa mahala esami. Selikhawule izulu. Hamba wekhangela emasimini. Ngangikukhuza usuvuthise indlela. Usithi uyawona. Alubana uzenzanga umjamjeqe ekhomane elibabayo. Ngabe uzihlalele emzini wakho kujabulane kumbe kumathamba. Phuma lapha. Ubonge khona ukuthi uzithwele bengizaku amuthi sikiziyani ngenhlanekela. Anwabuluke uSlibaziso avuke aswele isikhathi sokuthi ageze amehlo avoxe udaka esiya emasimini lisakhiza izulu. uSlibaziso athi esesemasimini emanembunembu ngenxa yomkhizo kufike uNozipho laye ezehlolahlola ensimini yangakibo amangale nxa efica uSlibaziso eqhuqa. Hawu mngani, waliphumela izulu sesimeni esinje. Khangela uyaqhaqhazela ngenxa yokunethwa. Ngidlule ngakini ubaba ubengithume ukuthi ngizemcela ibhadiza yakhe kuDube. Akukho engingakwenza Nozipho. Umalumekazi uthe kangize lapha. Impilo engiyiphila uyayazi nawe Nozipho. Zehle ezimathonsi kuSlibaziso
ungaze uthi kulo mthombo ohlezi ugobhoza, inyembezi zakhe kazipheli. Yebo, ngimfice ejinga kabi uMachuma esithi uvele akasakufuni emzini wakhe ngoba uyayangisa futhi uyisinengiso. Ngelinye ilanga baza kukhumbula abantu labantu. Kwesinye isikhathi awubone ukuthi into iphethe esandleni iligugu, unanzelele isikulahlekele, ungaphatheki kabi. Amazwi esengiwajayele lawo noZipho. Ulutsha lwabo lwenjongo elima umuntu qede ingamudli. Kambe kunini ngahlukunyezwa kusukela ngitshiwa ngubaba. Lokukhala sekuyikwenza nje ngoba inhliziyo isuka ebuhlungu, kodwa akusenani. Awukho umsebenzi engingawenziyo laphayana ekhaya, yikuthi ababongi nje. Nasemasimini kunje, kungenxa yokufukuza kwami njengesigqili. Ngiyabazi ubunzima okhangelane labo, kodwa qina, kuzadlula. Khumbula ukuthi uJobe wavivinywa kangakanani, kodwa ekugcineni wasithola isixazululo. Qinisela uze ubelethe. Ngiyabonga noZipho ukuqiniswa nguwe. Ngithi ngihambe ekhaya, uyalizwa liyahuba. Baqonde emakhaya behlukane emahlukanweni ezindlela. UNozipho axhume eceza indlela eqonda komJayide. Bathi befika nje izulu liqale ukuthululeka. uSilibaziso afice uDube ezonde kliki njengokwensukwini. Akulunganga ukuthi umuntu ahlale elentukuthelo nsuku zonke ngoba uyingozi kuye uqobo engakabi yingozi kwabanye abantu. Ngabantu abanjani abangakaze babubone ubuhle entandaneni emsulwa? Ngabazali abanjani abahlezi bequkethwe lulaka lenzondo engalasidingo? Bakhiphele isibhongo emntwaneni. Qhabo, okunye kwedlulele njalo kulihlazo. Kumele umzali azinuke amakhwapha nxa ezibona esezonda umntwana ngalolo hlobo. Emzondelane nje aze amchaphe ngezinhlamba imihla ngemihla. Ngikupha iviki nje qha. Ngifuna ungazise ukuthi uzahlala ngaphi ngoba kulumuzi asisakudingi wena mntakantombi. NguDube lowo emtheni hlo ebunzini sekuvele lemgelegele. Ngizakuya ngaphi malume nginje? Achaye izandla uSilibaziso. Lokhu okuthwele ngentamo yakho likhanda, uyezwa? Lisebenzise njengamhla uthatha isisu leso. Esaphakathi kokutshinga kungene uNokhanya ethonta amanzi. Limchayile ilizwe, uphucile ekhanda, enyaweni ugqoke amapatapata, izigqoko uziphethe ngomgodla wefulawa. Akhename uDube aphethe ngokuthi hawu. uMachuma abhodlisele kuSilibaziso amchingele kakubi. Umeleni unaSilibaziso? Fakela omunye amanzi awubona ukuthi unjani? Enze kanjalo uSilibaziso engqondweni uzibuza ukuthi kanti ukunethwa akufani na ngoba laye umanzi. Inethe imibuzo isiqondiswe kuNokhanya. Kodwa mntanami, iyo iHarare le. Ingaphi ijaha wawungitshela ngalo ecingweni ubuye ngani uma nephu kanje? Imoto wawukhuluma ngayo ingaphi? Sekusithi ahlanye uMachuma bebengawukhangelelanga ukuthi igugu labo lizaphenduka likuleso simo. Umhlaba uyazitshayela izihlakaniphi. Aswele ukuthi aphendule umbuzo uNokhanya. Usuke nyakenye abantu beqeda ukuvuna engumuntu oyafundela ikhosi yokutshayela izikavetha lokugebha lokuqhumisa amatshe. Umnyama khaca, ilahle ngokwalo, amazinyo alithanga, ungathi kumbe yilabana abantu abanatha amanzi alentombankala. Ngobuqholo obukhulu obuhamba ngolaka uNokhanya aphendula. Inkinga yakho uthanda ukukhuluma wena mama, ngifuna ukuphumula mina. Awukhulumi ngani sikusize? Ubukade uginywe iziphi inkalo zelizwe eziyikhona zikukhafula lamhla? Vukani bochuma lizobona nansi imihlola. Ngiyalingwa yini?
athule uNokhanya amuthi klabe ngelihlo eli- elikhabudlana, aphakame egudla unina aqonde exhibeni. Abadala bayaliqinisa elokuthi okungapheliyo kuyahlola njalo okuhlolayo kuyaphela. Akakholwa uMachuma ukuthi indodakazi yakhe yiyo esimphendula ngalindlela. Incwadi engcwele ithi, fundisa umntwana indlela esasemncane ukuze ahambe ngayo loba esekhulile angayi kuphambuka kuyo. Kunjalo-ke isigogo sigoqwa sisemanzi. Isikolo samehlula, ikhosi imehlulile, nanku sebuya engaphathanga sona isithupha esiyinkomba yokuthi ubefunda. Yeka inkomo yathengiswayo ukuze afunde, kanti yena ulanda kuyadlala. Ziyime emthumeni ebazalini bakaNokhanya. Ngabe bulungiswa bukhona kulumhlaba. Ulaka abahlezi beliqondisa kuSilibaziso bekufanele baliqondise kuNokhanya. Pho-ke umhlaba kawulaqiniso. Impilo imaginqigonqo, ucebile loba umpofu, iyaziqhubekela nje inganake nsizi loba injabulo yomuntu. Sezifuqane zabambili inyanga, uSilibaziso sasephakathi kwelangabi elivutha ubuhanguhangu. uMachuma katshengisi ukuba lesihle ngitsho. uNokhanya usesimeni esingcono, akasafani lamhla efika. Kambe umuntu obesehlala ezivalele endlini nje ngenxa yenhloni ebezimgubha, akazange ayithi vu ukuthi kwenzakalani eHarare. Labo abazali bakhe abazange bembuze engabe yibo ukuqhwaga babatsha na. Uthole abazali sebesesaba abantwana ababazalayo. KungoLwesine ekuseni, uSilibaziso uzwa iqolo lakhe litshisa bhe, sengathi kuvutha imbawula ngaphakathi. Sike samgijimisa isisu ebusuku, sabuya samjuqa kabuhlungu. Khathesi usizwela khatshana, uyaqinisela nanku engayithi vu uzathethiswa aphinde atshelwe ngokuthi lokuthi kukanina. Ubuhlungu abulankosi impela. Aphethe ngokubhazalala ngesisu yize engakatsheli muntu ngalokho akuzwayo. uMachuma athi engambona akhwaze sengathi wakucatshelwa ukutshini. Ulele wena emzini wami, uzawukha nini amanzi? Ufana lesisebenzi awukwazi ukuthi ufana lesisebenzi kulumuzi. Mnumekazi, angizwa kuhle, iqolo lami liyatshisa. Ngicabanga ukuthi nguhlelo loba ingawazi. Akhulume ngelipholeo uSilibaziso qede anyukumala. Nansi imhlolo bo, litshiswa yimi lelo qolo. uMachuma abonise ukuthi umdala ngeminyaka kodwa ingqondo kayikho. Lugebhezi qha oluthi xukuxuku amanzi. Phela-ke uyabona ukuthi uSilibaziso sizabeletha kodwa akenze komuntu omdala. Aphakame uSilibaziso kodwa iqolo lenqabe, azwe ubuhlungu obuyinqaba. Khonokho nje kufike uNokhanya eqabhaza. Kanti wenzani lowo mubi? Akula manzi emkulweni kumbe kabonanga? Mama akumkhumbuze. Hlala khonapho esakeni simbuke lo. Ucabanga ukuthi umhelo yokuthatha isisu. Yambalekela indoda, kumbe nangisenzane vele nginguslinganiso wenkosi. Atsho ehleka uMachuma aze ayebambela emgubazeni. Agoqane uSilibaziso aze abambelele ngesandla esisodwa emdulini, aphinde agoqe inyawo. Akubone ngeqiniso ukuthi abantu bakulelo khaya kabamfuni ngitsho loba esesezinhlungwini. Balenzondo engelamkhawulo, bamfisela ukufa qha. Akulalampahla okudojiwe kwakhona, amadende wodwa agcwele esakeni. Asazi okunje. Ahleke uNokhanya zize zithi cwebi izinyembezi zenjabulo. Bethuswe ngokhulekayo esangweni ngenxa yokuthi abavumanga aphinde futhi. Ekuhle ngekhaya. NguMaphiri okhulumayo.
aphinde amahlandla amane engasatshelwa muntu, aqonde lapho okuqhamuka khona uhleko nxa ethi mehlo suka abone uSilibazisa ehelelwa kodwa abanye beqhunsuka ngohleko. uSilibazisa wabone kunguye umuntu ozamhlenga. "Ngisizeni boMaphiri, ngisizeni Maphiri, ngisizeni." Eqeda ukutsho lawo aqhume amanzi kulandele usane. uMachuma loNokhanya bathi tshedu sebelovadlana bayemela emnyango. Isenzo sabo kanye lokuswela kwabo ubuntu kumcunule kakubi uMaphiri abone befanana lenyamazana. Kungeminyaka emingaki kuyabe sekunguwe Nokhanya, uze uziphathe kuhle ntombi ngoba wena umsulwa. Lokho kaSilibazisa angeke kukufice. Lawe nakaNokhanya ubusisekile mama, owakho umntwana kangeke adlule esimeni esinje. Uthi lilenhlanhla yini? Uvuqa uMaphiri. Uthi awungihloleli wena Silibazisa, inyanga zakho bungazazi. Angithi ubuzayalindela enkayi esibhedlela. Kuyini lokho osukwenzile uzangibophisa nje? uMachuma lo elahlisa. Athule uSilibazisa uze kuqhube uMachuma. "Ngikhuluma lawe uyathula. Ungaphindi ukwenze lokhu. Ngelinye imini uzakufa abantu behleka." "Awu, amhlophe athe nke Silibazisa, usungumama, ubusiswe ngenkazana. Ngizibuza ukuthi ngingafikanga bekuzaba njani. Ungehlule singalwanga Machuma. Ngisabiza unakamqamelo, uyopha kakhulu." Enze kanjalo masinyane abuye sehamba lonakamqamelo. "Uyopha umuzukulu wakho Machuma, bona icebo." "Icebo bani? Buza uMaphiri, angithi ngiyozenze udokotela." Atshaye izandla uMachuma ezigeza ukaPhilathu ecaleni likaJesu. uMaphiri amkhuza. "Ungazwenzi isikhwehle sakogasa wena esemba umumbu ngonyezi wena mfazi kaDube. Umuntu engafa umbhekile. Lo wakho nje ngimangala esefana lenjakazi efuna ichalaka. Sebeqalile ukungena abafana. Ufike lapha ezace okocingo wamvalela endlini. Sithule nje sibhekile." "Ukulwa akusancedi ngitsho bafazi. Kule mota edumayo. Akusimfana kaThebe asize. Phuma Maphiri ume endleleni. Ngenhlanhla kube nguye umfana kaThebe. Bamcele ukuthi angene abasize ke njengoba elobuntu." Bathi sebephuma unakamqamelo wakhangele uMachuma athi, "Kawulangqondo ngitsho mfazi kaDube. Umntwana aze afe umkhangele. Uyanyangisa kakhulu. Wena sengathi kawuzalanga. Kufanele umhlawule umfana kaThebe. Ulihlazo emphakathini wena mama. Ulomoya wezikhofu. Yekelana lami wena nakamqamelo. Elikwaziyo ukufaka amakhala enu lalapho kungamelanga lifake khona. Umqamelo wena akakhombini. Uyaphuma ngesimhlophe uNokhanya isimthethe indoda eqotho." Kuhloloda uMachuma, impakamo yakhe kayehli lalapho ebona ukuthi yisimo esinzima akhangelane laso. "Hlamasa wenze kanjalo, kodwa uNokhanya wakho uzaba wabeletha eseliqede du ithumbu. Uze uwagcine lamazwi uzawakhumbula." Baqukule uSilibazisa bamfake emoteni egomela kakubi ayesuse umfana kaThebe. Masinyazana nje badlule ezitolo zaseNyatshe. Athathe esokudla esekhangele emzini yakoMhlawuli ibhonge insimbi yamangisi isedlula eseChanke. Ayihlokoze umtshayeli. Kungemzuzu mingaki babe sebechapha umfula uChangani. Khonokho nje baqoqode khona esibhedlela aluthole ngophazi lweso usizo uSilibazisa. Bafike bamvalele. Okuhle ukuthi usane luphephile njalo selumunya kuhle. uSilibazisa ababonge kakhulu omama ababonise ubuntu kanye lothando oluyisimanga bamhlangula. Iviki iphele golokoqo uSilibazisa welokhu esesibhedlela useqine saka kanti unatha kuhle amaphilisi akhe. Namhlanje useliphiwe ikhadi lomntwana. Umethe ibizo lesikhiwa elithi Hope. Nanko lethemba lokuthi uVictor uzavela ngelinye ilanga
njalo umntwana lo uselithemba lakhe emhlabeni. NjengomSamariya olungileyo, uMaphiri uphethe esezinikela wahlawula zonke indleko zesibhedlela. Odokotela bathi sebeqinisekisile ukuthi konke sekuqondile bakhululwe. Mntanami, kumele wazi ukuthi kuleliya khaya kawuthandwa ngitsho. Lawe uzibonela, njengoba usuphuma lapha esibhedlela, ungacabangi ukuthi bazakusiza ngomntwana. Uhle umqeqetshe emncane kanje, ungamjwayezi izandla. Kuza kusiza ukuvuka ilanga lingakaphumi uyekukha amanzi watshe masinyane. Akekho ongakusiza ngaphandle kokuthi wena uzincedise. Uyangizwa? Ngiyakuthemba uzakuba ngumama oqotho. Ngikufisela inhlanhla kulolu hambo lokuba ngumzali. Ube linina elibamba umhehla ngasebukhalini bakho. Ngamazwi kaMaphiri lawo efundisa uSilibaziso, layo intombi yakoNgwenya inqekuze ikhanda ayizwe sibili imfudumalo yothando lukaMaphiri. Bathandekayo, isahluko 9 sethu siphela lapha. Zisagadle njalo, asazi ukuthi kuyozalwa Nkomoni. Kambe uVictor ungaphi, uSilibaziso ephakathi kwelangabi lomlilo kangaka? Isahluko 10 siyalandela. Okhulumayo nguPhathisani Dube, umfana ofuze unina.